Шамил рекъел гьабизе ин. Хъизаназда ракӀ гурхӀун, лавхӀалда хӀукму рекъон, рекъелалде къасдги лъун къватӀив вахъана имам. ГӀансие хвалчен гӀунтӀун, черхалда халгӀат ретӀун, чалма рекъарав къирал ракълиде данде ана. ЧӀикӀаса МухӀаммад. ЧӀаго хутӀарал киналго муридзаби ТӀаса Гъуниб мажгиталда данделъана. 40 бихьинчиги 20 ярагъ борчарай чӀужугӀаданги рукӀана гьенир. Барятинскияс кьвагьагӀанхъе къотӀизабуна. Гьесие Шамил чӀаго кверде восизе къваригӀун букӀана. «Дие жакъа гьаб бакӀалда вагъизе, шагьидлъун хвезеги бокьун буго», – ян абуна имамас. Муридзабаз ГъазимухӀаммад тӀамуна инсуда гьаризе, рекъел гьабизе сардарасухъе аян. Гьезул гьариялда рекъон вас инсухъе ана ва гьесда абуна: «Гьанже рагъи гӀададисеб иш бугин, Аллагьасул къотӀи гьадин букӀун бугелъул мутӀигӀлъизе ругилан». Жиндирго вокьулев васасул калам рагӀидал, Шамилил цӀакъ ццин бахъана ва гьев ургъалилъе ккана. «Дицаги щибха гьабилеб?» – ан киназдаго рагӀун абуна гьес. «ГӀагаралги чияралги гӀадамаз дун рехун тедал». Божарал гӀадамаз хиянат гьабураблъи лъайдал, чара хварав имамас угьун-хӀухьелги биччан, имам ШафигӀиясул шигӀруялдаса гьадинал байтал рикӀкӀана: «Дунго цӀунизеян къотӀи гьабурал къолдаби ратана дир тушбабазе, дир ракӀ божулезул гӀужилал чӀорал речӀчӀана гьел гьанжер дир гьинал рекӀелъ». Шамилил тӀадкъаял тӀуразе чӀечӀого, мажгиталде жаниве къватӀиве хьвадулев вукӀарав Юнусида абуна: «Имам, цо лахӀзаталдасан гьужум гьабизехъин буго, дур хӀукму кинаб бугеб?» – ан. Къарахъа МухӀаммад-ТӀагьирица хъвалеб буго: «Ахирисеб сагӀаталъги имамас киналго гьалмагъзабазда цадахъги щивасда цеве чӀунги гьаранила гъазаваталде хвезе рачӀайилан, амма цонигияс гьесул рахъ кквечӀила. Гьеб заманаялъ имамасухъе полковник Лазарев вачӀана сардарасухъе вилълъаян абизе. Шамилица гьесда абуна, жив сардарасухъеги щун, тӀадвуссинегӀан гьев жиндир лъималазда аскӀов росулъ чӀезе кколилан». Лазаревас имамасе жаваб гьабуна: «Шамил, дун духъе аманаталъе витӀун гьечӀо. Дур бахӀарчилъиги тӀолго дуниялалда лъала. Сардарасухъе вилълъиналдалъун дуца бищун захӀматаб къоялъ дуе мутӀигӀлъарал нус-нус гӀадамазул гӀумру хвасар гьабизе буго. Гьезда гьоркьор гӀемерисел руччабиги лъималги руго. Дурго кӀодолъи рагъулъ гуреб, ракълилъги бихьизабе ва Аллагьасе гӀоло вилълъа. Сардарги вихьун, мун дурго хъизаназухъе Гъуниве тӀадвуссине бегьула», – ян. Гьелда данде Шамилица гьадинаб жаваб гьабуна: «Аллагьасул хӀукму гьадин букӀун буго. Дица чияе гӀоло гӀумруялъ гӀемераб жо къурбан гьабуна. Хъизан-лъималазе гӀоло жакъа дирго чӀухӀиги къурбан гьабила. Рилълъине руго». КъватӀиве лъугьунаго, имамас аскӀор рукӀаразда абуна: «Гьанже нуж гӀодоре риччан рукӀа». Солдатазул «Ура!» ахӀулел гьаркь рагӀидал, имамасул чу нахъвуссинабуна, гьаздехун рагъ тун батӀияб жо бегьуларилан. Хадув векерун вачӀарав Лазаревас гьесда гьарана: «Шамил, Аллагьасе гӀоло тӀадвуссунге, гьаб нижедаги нужедаги чӀалгӀараб рагъ чӀезе те», – ян. Нужер «Ура!» жиндие кӀваричӀилан имамас абидал, полковникас абуна: «Имам, гьез дур хӀурмат гьабун ахӀулеб буго «Ура!». Аллагьас хӀаги, мун вокьуларев цониги солдат гьезда гьоркьов гьечӀо. Дун гьезда цадахъ вугелъул, дида лъала гьезул дудехун бугеб балагьи», – ян Лазаревас «Ура!» ахӀи чӀезабун. КъватӀиве вахъаравго, Шамилида рихьана пачаясул аскаралъул цебесеб кьерда чӀарал Дагъистаналъул рекӀаразул полкалъул рагъухъаби. «Дие гьел мунапикъзабаздасан цевесан ине бокьун гьечӀо», – ян абуна гьес Юнусида. «Гьел нахъе рачеян абе». Юнусида имамасул тӀалаб бициндал, генералас гьеб тӀубазабуна. Чодеги вахун, Имам цевехун ана. Гьесул кьертӀун букӀана. «Бичизе баччулеб цӀоросбуралъ гӀадин, гуккизеги гуккун вачана дун гьаниве», – ян абуна имамас чода рекӀунаго. «Чачаназул рахъалъ дунгун рагъулаго гьал капурзабазда жеги гӀезегӀан къо бихьилаан. Дида цебеккунго лъалеб букӀарабани, 200-300 чияс гуреб, аза-азар чияс цӀунизе кколеб бакӀ Гъуни мегӀер букӀин, гьеб аскаралъул бащдабгӀаги жакъа дихъ букӀарабани». Цеве-цеве чода рекӀун имамги, хадув-хадув 60 муридги гӀурусазул аскаралда гьоркьоре щвана. Шамилида цадахъ Юнусги тун, хутӀарал муридзаби, нуж эркенал чагӀи ругилан, пачаясул чукъбуз нахъруссун тӀаса Гъунибе ритӀана. Муридзаби мажгиталде нахъруссун рачӀараб мехалъ, ГъазимухӀаммадица гьикъана: «Нужеца дир эмен кив тарав?» «Дур эмен сардарасда аскӀов вуго», – ян абуна чӀухъа ХӀажигӀалица. «Метер Врангел вачӀине вуго мунги имамасул тӀолабго хъизанги гьенире рачине». «Дица гали бахъизе гьечӀо. Бокьарав чи вачӀа абе дун вачине, дун чӀаго гьезухъе унаро, гьанив хвезе вуго», – ян чӀана ГъазимухӀаммад. «Цо сагӀаталъ цебе дуца батӀияб хабар бицунеб букӀана, амма гьанже кватӀун буго, рагъ лъугӀана», – ян абуна аскӀов вукӀарав муридас. ТӀаса Гъуниб цо рохьил рацӀцӀалъуда кӀудияб ганчӀида гӀодов чӀун вукӀана Барятинский. Гьесда аскӀове щолаго, Шамил чодаса рещтӀана. Хвалчада кверги лъун, имам къадруялда сардарасда аскӀове ана. АскӀовго гъуждулги гурун, щиб кканиги имам цӀунун вагъизе хӀадурлъун вукӀана ЧӀикӀаса Юнус. «ВорчӀами, имам, дир рагӀабазда божизе дуца инкар гьабуна», – ян абуна сардарас. Гьелде данде Шамилица гӀодовеги виччан гьадинаб кӀалъай гьабуна. «Цо нухалъ борхьица хӀанчӀарав чияс цӀодорлъи гьабула. Дун цересел соназ лъабцӀул гуккун вукӀана нужеца», – ян. Сардарас абуна: «Мун дир лагералде вачӀине разилъичӀо. Дир шартӀалги дуца нахъ чӀвана. Дунго дуда хадув гьаниве вачӀинавуна. Мунги дур хъизанги дица цӀунизе тӀаде росула. Амма нуж пачаясухъе Петербургалде ине ккола. Дур хадусеб къисматги пачаясул рахӀмуялда бараб букӀине буго», – ян. Гьединги абун, Барятинский чоде вахана ва кӀогьорисезул магӀарде ана. Гъуниве тӀадвуссине гьечӀеблъи лъарабго, Шамилица Лазаревасда абуна: «Нилъер къотӀи кинаб букӀараб? Дуца дун гуккана», – ян. Жиндаса гьал чиналъ кӀудиял ругилан Лазаревас имамасда аскӀор рукӀарал генералзаби рихьизаруна. Гьелдаса хадуб Шамил Евдокимовгун цадахъ гӀурусаз урду чӀвараб бакӀалде ана. Имам цевеса тӀерхьиндал, гьев нилъедаса ватӀалъанин, гьанже хвезегӀан рагъизе кколилан чӀана цо-цо гъазизаби. ГӀемерисез абуна, имамас гьабураб рекъел нилъеца биххизе бегьуларилан. Руччабиги лъималги гӀодулел рукӀана. Полковник ГӀалихан вачӀана, имамги сах-саламатго вугин, нужги метер гьесухъе рачине ругилан гьесул хъизан-лъималазда абизе. Барятинскиясул лагералда имамасе лъикӀаб чадир чӀвана, гӀодор халичабиги тӀамуна, аскӀоб гьесул хъизаналъеги чӀвана чадир. Гьенив Шамилие квен гьабизе вукӀине бусурбанав богогьанги кьуна. Сардарас имамасе цидул хъабарча, гьесул руччабазе жавгьар-якъуталъ къачӀарал сагӀатал сайигъат гьаруна. Барятинскиясул лагералда рукӀаго, Шамилида Даниял-султӀаница абуна: «Нуж гьанжеялдаса пачаясул асирал руго. Дица нужеда цадахъ Россиялде дирго яс Каримат йиччазе гьечӀо», – ян. Ццин бахъарав имам кӀанцӀун тӀаде вахъана ва абуна: «ГӀай, хӀалихьат! Мун гӀадамакьаги дикьаги нечоларищ? Гьединаб къадараб калам гьабизе! Дуца гурищ имамлъун вукӀаго дида гьарун букӀараб яс васасе ячеян? Мун гӀадал къадарал чагӀазе гьабсагӀатги дун имамлъун вуго. Жакъа гӀурусазда гьоркьов вукӀаниги, добго ракӀалъулги таваккалалъулги чи вуго дун. Валлагь, тӀокӀалъ дуца гьел рагӀаби такрар гьаруни, дица дур бетӀер къотӀизе буго», – ян. Даниял-султӀанил кьер тӀуна ва тӀаса лъугьаян имамасда гьардезе лъугьана. Нахъисеб къоялъ 1000 чиясул хъаравуллъигун сардарас имам Темирхан-Шураве витӀана. Гьениве щвезегӀан имамасда цадахъ вукӀана КӀаратӀаса Тавуш МухӀаммад. Нухда ругел Хупа, Хважалмахьи, Кутиша, Урма, Буглен ва цогидалги росабалъа аза-азар гӀадамал Шамил тӀовитӀизе къватӀазе рахъун рукӀана. Руччабиги лъималги гӀодулел бихьиназ имамасул чухъи рагӀалда убачарулел рукӀана. ГӀемерисез жигар бахъулеб букӀана жодорго росдал ракь тезегӀан чол-чӀолохъ жоги ккун Шамил нухда регӀизе. Бугленалъул гӀадамаз имамасул нухда гьесул хӀурмат гьабун, росдал ракь тезегӀан къватӀахъ гӀодор халичаби тӀамун рукӀана. Имамас гьезие лъикӀаб дугӀа гьабуна. Темирхан-Шураве щвезегӀан имамасда цадахъ рукӀана гӀурусазул офицерзаби: ЧӀикӀаса Пайзуллагьги, Хунзахъа ХӀайдарбекги. Пайзуллагь Шамилида хӀеренаб мацӀги бицун, адабалда кӀалъалев вукӀана. ХӀайдарбегица абуни, имамасда кӀал гьикъана: «Гьанже щай мун чӀухӀуларев? Жакъа щай дуца дол буйрухъал кьоларел?» – абун. Имамас ХӀайдарбегида абуна: «КигӀан мех дуниялалда балебали лъаларев дуе гьебгощинаб хабар щай? ВуцӀцӀун вукӀа!» – ян. ХӀакъикъаталдаги гьелдаса гӀемер мех балелде чоцаги рехун хвана ХӀайдарбег. Темирхан-Шура вукӀаго, Шамилихъе ваккизе вачӀарав цо чӀикӀасесда рихьана имамасул чарухъал рихъун рукӀин. Имамас ретӀилел гӀадал чарухъал росизеян базаралде щведал, гьел ричулел ратичӀо. ЧӀикӀасес данде ккаразда абулеб букӀана гьезул чарухъал ричеян. ТӀасаги рахъун хьитал ричулев чи ккечӀелъул, гьес бицана чарухъал Шамилие къваригӀун ругилан. Дагьаб заманалда жаниб гьесда цебе чарухъазул гохӀ лъугьана. ГӀодулаго гӀадамаз тӀасаги рахъун, чарухъал гьесда цере лъолел рукӀана. Гьезда гьоркьоса цо чарухъалги росун, имамасухъе вачӀана чӀикӀасев. Шамилица чарухъалги гьесие тана ва лъикӀаб дугӀаги гьабуна.